Valerma afronta hoy una jornada complicada por el temporal de viento y oleaje. La EMET ha activado la alerta naranja en la provincia debido a las fuertes rachas previstas. Las condiciones adversas están dejando imágenes de mar muy alterada y viento intenso en la costa. Desde las autoridades se pide máxima precaución y evitar zonas expuestas al temporal.